Ma vie n'est pas un conte mais un film d'horreur. Tous les jours au balcon à profiter infirme de l'aurore. Car j'ai perdu l'usage de mes membres, la maladie me les a prises. Je me rappellerai de ce putain de soir de novembre. J'en peux plus de m'asseoir, je ne demande qu'à me relever. Je veux que le cancer me rende tout ce qu'il m'a volé. Pourtant j'ai tout fait pour vivre dans la sérénité, mais je n'ai fait qu'étouffer. Alors me suicider serait une idée, de toute façon j'ai pas le choix. On refuse mon euthanasie et ça changera que le jour où un noir naîtra nazi. Autant de dire que c'est impossible, la loi n'est pas humaine. C'est pénible de voir que l'homme n'est pas lui-même, non. Assis sur mon fauteuil, les gens me regardent de haut, les anges me font de l'œil et la vie me fait défaut. La maladie m'a frappé comme un coup de poing. Ma vie, un jeu dans lequel je perds beaucoup de points. J'ai pas eu de coup de main, la vie ne tient qu'à peu de choses. En effet la mienne ne tenait qu'à un bout de rein. Mais j'ai pas eu de donneur, non. Donc pas de grève, j'ai pas pu revendiquer mon bonheur. Donc pas de grève, personne ne m'a laissé le choix. 2 mois à peine après les reins, notre organe est touché et c'est le foie. Accroché à la vie par une boîte de médicaments. Je m'en foutais moi, tous ces maudits calmants. Je suis de ceux qui connaissent le moment de leur mort. J'en profite, je me baigne dans le péché et me noie dans l'air mort. Pourquoi on dit que vivre bien c'est une vie de malade, que certains donneraient tout pour vivre une putain de vie de malade. Cessez de vous balader, ouvrez les yeux sur la vie. C'est d'être malade qui nous écarte de celle-ci. C'est dans la maladie que j'ai puisé ces phrases. Et j'ai du mal à le dire mais je vois que ma vie s'efface. J'ai à peine 24 ans, je connais déjà le jour de ma mort. Ça fait quelques années, malheureusement, je connais mon sort. Ça fait quelques années ici que je ne sais plus quoi faire. Et à plusieurs reprises, j'ai déjà pensé à tout foutre en l'air. Mais je reste auprès de mes proches ici malgré mes pleurs. J'essaye quoi qu'il arrive de ne pas leur montrer mes douleurs. J'essaye de leur faire croire qu'entre 2 chimiothérapies, je profite pleinement des derniers instants de ma vie. J'essaye de leur faire croire que je ne vois pas la vie en noir. Je suis désolé de vous dire, ici j'ai perdu tout espoir. J'ai perdu espoir qu'un jour ou l'autre je puisse guérir. Perdu espoir qu'un jour je puisse redessiner ma vie. Pourtant j'aimerais penser que mon traitement médical pourra un jour m'aider à me sortir de ce lit d'hôpital. Oh oui, j'aimerais penser que je ne verrai plus cela et que sur les joues de mes proches je ne verrai plus toutes ces larmes. Pourtant je sais que pour eux tout ceci est dur à vivre. Et moi tout comme eux j'aurais aimé pouvoir me construire un avenir. Mais la vie en a décidé autrement. Et trop souvent je me demande pourquoi elle m'inflige ce châtiment. Je voulais tout simplement vivre ma vie sans en avoir à compter le temps. Mais désormais maintenant tout est différent. Car j'ai peur de partir sans avoir le temps de dire au revoir. Et trop souvent j'ai peur de ne pas rester dans les mémoires. J'aimerais que l'on se souvienne de moi comme un soldat, que l'on se souvienne des engagements que j'ai pris dans ce combat. Car la lutte continue et non ne s'arrête pas là. Et c'est en se battant tous ensemble que peut-être que tout changera. J'espère réellement que personne n'est à connaître ça, que personne ici n'est à endurer ça. Et sur ces quelques notes, moi je vous dis au revoir. Car pour moi il est trop tard, donc désormais tout s'arrête là.